TV7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Chokihola Pangti Kro arong along keklem ponbom asai JJM scheme akam patang ponpedet. Nilip Lakhang Kora phone number MAC constituency keparlo Chokihola Pangti Kro along keklem ponbom asai JJM scheme atheke Jal Jeevan Mission asai non pu-an ta patang ponpedetsi aron hingkram amat bipon kokverlo. Kedamtang aningkan hini aphrang along pen bangso a-scheme keklem pangcheng ponsi rod, cement, sangti arlong tame paklo ponlo. Lapen bangso adim along holik kehut ta penang an karnuk kejut ponlo. Labangso aholik along jontu haihui mate chainong kejang pen chepejokdun nangta cheturokrok anta dolo. Lapen bangso asai meya atumsi keklem ponlo. A-contractor binong abangke chinidunde pusi thanpon. Bonta local pen in-charge ahisap kelangdun ke Sarson Kro, BJP local committee a-president si langcharidunbom pusi Pangti Kro arong amekar atum pen thanpon. Lapen Pangti Kro arong along GB mate arong asar ke Sar Dorsing Kro henlo pusi thanpon. Labangso asai keklem nang kepatang serakji aphan Pangti Kro arong amekar atum pen chiningripon. Tangte alanglitum alamthe arjupon sinang. Borlangso pen Roland Killing, News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Dak arong amen nangtum thanponji ma? Dak arong lake Pangti Kro arong. Pangti Kro arong. Labangso arong gaonbura amen nangtum thanponji ma? Dorsing Kro. Dorsing Kro. Gaonbura ke. Gaonbura. Tangte laso Pangti Kro area along mate labangso arong aphan isi netum kethek ponlong ateng, JJM mate Jal Jeevan Mission scheme pen labangso aphan, arong aphan isi mesen avarsai nangkepi pon do. Lasi labangso aphuthak nangtum kopisi rat aphan pachini ingtunglo mane lang longlo ma longle ma labangso alam thanponji ma? Rat aphan pachini ingtung mane laso alang aphan alam abang nanglelo pulo, lasi nangklemlo sitame nangkeklem pen laso abang ke jutkoklo ne pilo ne, lasi non abang ako a-scheme kaprek si nangle thu arokom, non laso keklem thuji aphan abang si nelitum ako kachonghong niyom lo jo, lasi na kelongle kelele asonsi dak Pangti Kro mate Khajasing Kro tangho asonsi rongpho ne kekura, rongpho ne kelongle dolang bon, lasi lahai kelong-etji aphansi choningridun thulo neli ahin pen abang ke. Tangte labangso alang kelongle pinlang pu ya, non mate kosaman along kelonglo pu ya lo? Kelongle pinlang bon la longpho abang ke, la kadokave kelonglo si nangnaklo. Rongpho kelongle pinlang? Rongpho kelongle lang. Oh. Lasi neli ahin pen palongji aphan non nangklemlo pute ne ongchotlo pusi choningridun ba long nangpo pusi neli ahin pen kethan nang. Ningkan ko-ansi labangso a-JJM aphan nang-ot kechenglo, pi ningkan thanponji ma, pining pen a? Pining pen ningkan chuning, ningkan hini ne rekon bon chuning hinang ke-ot kecheng lang, amat ke laso dak koson aniyom tong kecheng ton thu koklo ne. Tangte labangso a-JJM adim pen konane isi alang teng doji, dam sa boson keteng pon nangtum kethek pon long dono ma, mate dak ne lang ma ke-ot? Avelang. Theklongle lang. Dam sa teng pon pelang ke dei. Labangso scheme nangkeklemji a-contractor atum amen haihui nanglitum chinidun? Amen. Long nangde, long nangde de le ma. Sa. Ba khei ma Arleng atum lo. Nangtum chini ba teng. Khei si nangklem, nangklem. Lapen dak local along komane kelangdun abang aphu do ma? Arjulongle mane. Lason local pen kecherap. Klem nangde bon dak la korte Son Kro si kecherapdunji aniyom bon seta alangli ta laso dak kopi chonghoi lo ne, non la alangli si kam klemlo ne pilo ne, non nangleji aphan abang ke. Son Kro mane alangli men, alangli party along lapuson pine kecherapdun do ma? Do tema. Thanponji ma? Pini dak PS president lo. Son Kro hedi. Alang pen si thanbom. Son aja lo, pen so ke. Ante nangtum ahin pen Son Kro aphan pine kepachini pon alamthe dolo ma? Kepachini ponji abang ke avelang, seta alang sitame ahem arai lo, alang sitame theklonglo. Lasi kedamtang an pen labangso keklem pen ke non ke ako morim thusang. Halaso ke long pu bon pusi kadokave atum ta chehoklo. Seta non penang aningkan ako ington thuthroksi burim thusang asonsi theklong. Kedamtang ahut laso along lo bo la nangtum la rong asor pen le social media along keklang le chainong kejang lapuson, chainong kesan lapuson itum thekponlong. Lasi la social media WhatsApp group along thekponlong ateng tangte ladak lo ma mate konat lo? Ladak ik henlo. Ladak penang an lahai alang kepiji adim thidung thidung akehut kehut kehut pon do. Lasi labangso ahut penang an chainong janglo. Lapen ulai cheto rokrok lapulo. Kithi abang anke avelang, sitame adha mora asonsi theklonglo. Labangso kephur adim. Kephur adim along lo. Ante labangso JJM keklem atum non aphi ta koson kachevang do ma? Nangchelang kachehumri ason. Atum la mistri atum. Ante pini birta la-ansi ingtonikoklo, dumi thakmi, kurvangthu, kardom.